Tinting, di Madrid. Silaga todong. Setelah silakan tukar juga sama ini. Ini enak ya. Tanda siapa tuh, Bang? Dia na lu. Hah? Dia na lu. Oh, iya. Kalau di sini kan? Iya. Iya, Pak, tuh kita taruh. Diserang, diserang taruh, tidak kira. Ah, mak, tuh kita taruh. Mabiti lah. Tang bela nangka lah. Kumaro te inde balinna lah. Oh, siapa yang goyang ya? Syutingan, tabe. Siapa goyang tentang situ, tabe. Goyang, kita dong di syuting, ya. Kada kita bilang. Jangan sampai, jangan sampai. Ya, tahan mi, tahan mi. Patalo Honda Win, tim Pasutri. Patawang te Yuni Babangan Batu Timbu Ser. Na Bato Booking tim GMS. Apa te? Yo, lama te Miu. Babira tu Bato Booking. Silaga terus. Patalo Bato Booking tim GMS. Luar pagar mo taan na bisa. Iya, diralat dulu tuh. Sapa tae pantas merena. Resmi sikali tedong. Ya, tasuk siapa tu tedong? Napatama itu Manipong 18 tim Sumpia sola Pemula To'otile tim TNS. Nah, iya tu. Iya, sebelum paling lupa. Bisa teman kalian. Dia mau teman kalian. Silaga tedong. Nalappo napatanananni. Iya, patalo tu. Patalo Manipol. La mipatama tu Sesil tim Brutal sola Silvana tim Katapi Tonton. vs New Kalulu tim Sanggala. Ya, jadi masih Silaga tedong. Langsung masih apa yang belum? Maaf, pergi sepupu dia naga kale. Nah, itu dia. Sama-sama. Cuma begas gampang gitu. Mandalo Sesil tim Brutal. Iya, tassu' siamo tete dalam arena. Pertama itu Patriot JRGMT tim Palisu Padang, na Marcelo tim Madrid. Na mangkarako to Umar Bakri tim Palatoke, na Tindak Salira. Dua, Patriot JRM, JR. Patriot Junior. GMT tim Palisu Padang, na Marcelo tim Madrid. Nomor satu Patriot JR. Oh. Wah. Manelok kan kalau kami kalau bami. Tani, tani dulu, katene, katene. Dari kata sudah tedong lan mai arena. Nah, pertama itu Umar Bakri tim Palatoke, VS Tindak Sarira. Silaga tedong. Tabe' te to baki. Oh. Cuma diomi cuma te. Buka portal. Bakalo Tindak Sarira. Tasusian tu tedong namanya arena. Na pertama itu Piston RPT. Na Niu Kalulu tim Sangalla. Lakemi, lakemi. Tim Bottolan te la tama, jadi keserakan mau te mai lako panitia senga' dolo. Bali. Mabeda lao di Sangalla. Iyo, iatu lana pertama, iamotu Maballo pada Tindo, tim Palatokke lawan Jeep 23 Bottola. Yo, lao mai tabe', bai mandapi sia kandangna te Jeep 23, tim Bottola. Bai kamu tiri to mi, ya nenne pate sambali ko patassu mi to. Iyo, ianna mangka te. Iyo. Oh, la napatama tu Baby Grace Lavender na tuan muda tim Timah Panas na mangka to. Sorry, tim Jack Tondon lawan Sak Lusopai tim Palatoke na mangka to. Dante tim Katapi Tondon lawan Kampa Ne Rose. Napatama mi tu Baby Face tim Lavender na tuan muda tim Timah Panas. Silakan tedong. Tuh, buat lagi kalena. Betul lantang lah. Nah, itu lah, sudah ya. Male mo. Samaimi, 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 samaimi. Tahanni, tahanni. Batalo Ready Race, tim Lambengo. Satu tedong la mai arena, napatamami tu Sori tim Jack Tondon, Salu Supai tim Palatongke. Itu Salu Supai tim Palatongke. Banyak teman. Tiga dua, nah, tiga dua. Iya. Bisa, Rin. Jona, jona, jona. Le, jona, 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 le. Woi. Jona, jona, le. Tae'pa nasilaga ia to. Ya. Baik, Pak. Ya. Kuli Tero. Ya, kasih siapa te? Tero. Napatamami tu partai tanda waktu. Iamotu Dante tim Katapi, Katapi Tondon, versus Kampa Ne Rose. Sinaga Tedong. Makalo Dante tim Katapi Tondon. Iyo. Tassu' siamo te tedong lan mai arena, napatamami tu Cahaya Cahaya 06 tim Coleng vs Gerhana Ambas tim Sangalla'. Ya, pertama itu Gerhana. Tahan, tahan dulu, tahan. Sinaga Tedong. Sitalo Tedong. Patalo Cahaya Cahaya 06 tim Coleng. Nia maka diumumkan tu Labenggo tim GMS vs Bontusia tim Persakon. Tapi maka ia disepakada la naundur dolo, iatu la napatama dolo, Asisten tim Persakon vs Gori Barbara tim Akumanna. Asisten rakete. Dan bisa disapai. Lamparena. Sampai ini pemulana. Oh, tak itu. La kikua lako mintu' tim, den te pa'parampo dao mai lapangan Sa'dan. Tanggala' 11 sampai selesai bulan 5, 2021. Den upa' te corona nalendu' malolo. Marinding. Na patama dukami tu Janda Borong. Siaga tedong. Patalo Janda Borong. Apa rasanganna te? Tae' na silaga. Patalo-talo mai sangane. Mangkalan ini tu. Pasang itu kalolo yo. Langkai dolo, bisa kami. Ya, tadi mereka tahu resiko jadi puri tedong te. Moi Sinaga. Iate lampi tena Sinaga te, ko disangammo to. Sinaga te dong. Sikalo tedong. Patalo Kaper 22. Iya. Tassu' siamo te Kaper 22 sola Kanter 88. Napatamami tu Nakal Kalembang tim Pala' Toke PS Makkuayang tim Sangalla. Mana paling manjang? Baik, Pak. Silaga tedong. Tedong, Patalo Naka. La kuparampo bangri te, iamo te aslinna de te lano. Kumua kembalikan berasku, uangku juga, jangan kau datang di rumahku. Aslinna LKMD, Lendu' Kadakena Muane Daru. Sinaga Tedong. Patalo Pemula Sangmanita tim Kesu. Kami tu Aceng Kumis Tipis vs Jinje JR tim Pala Tongke. Dado. Silaga Tedong. Tassu' komi pira tu timna Aceng. Sampai ini, sampai ini. Kalambi, kalambi. Sitalo Tedong. Patalo Aceng Kumis Tipis. Merena. Na pertama itu Karli tim Pala Tongke vs Aureto JR tim Kardoba Bentuni. Ya. Silaga Tedong. Patalo Charlie tim Pala Tongke. Ya, tassu' siamo te dalam arena. Sebelum kita kasih masuk kerbau berikutnya, mungkin dari apa lah, keluarga, dipersilakan buat yang mewakili keluarga. Mega tabe' na lako kita sola nasang. Lako kita mintu' to lindong lan te sara' ma'pasa' tedong. Tae' kuanggeanni mintu' to kupakatabe'. Ma'kurre sumanga'na lako to ma'parenta iate, tu undukungkan kami panitia, unnangkaranni, umbendananni, umpassanni te sara' iate. Mega tabe'kan lako to parengnge', ma'kurre sumanga'kan lako to parengnge'. Na nenne' bang payo-payoikan tu kami to nadullu umpanna'ta'i te sara' iate. Ma'kurre sumanga'kan lako mintu' tondok to buda lan te inan iate. Ma'kurre sumanga'kan lako mintu' kelompok yang memahami proses suatu adat lan Rambu Solo'. Iate ma'pasa' tedong bagian dari proses Rambu Solo', na bagian dari ma'pasa' tedong, iamo te ma'pasidaka tedong. Ma'kurre sumanga'kan lako mintu' masyarakat yang ada di sekitar tempat ini. Lu dio mai keluarga, nakua parampuangpakan mohon maafki atas segala kejadian yang berlangsung dalam beberapa hari, bahkan berbulan-bulan. Mintu'na tu apa kipogau' iate, terutama te mai siulu'ki to ma'kambi', to ma'bongi-bongi iate, lako kita tondok, lako kita to buda to ma'bongi iate, kikua mohon maaf atas kejadian selama di sini. Denmo tu panoni musik, denmo tu mungkin mangalli, denmo tu mungkin ni salah kada. Ianna denne tang susinna to mai, kami mohon dimaafkan. Lako kita sola nasang, parallu tatandai iate sara' iate ma'pasa' tedong, biasa kikua misa' sara' susi te Rambu Solo', na tae' susinna te biasa tandanna ditiro, biasa mekutana. Saat ini ada orang atau ada kelompok yang biasa sengaja atau tidak sengaja hadir membenturkan adat pemerintah dan agama. Tapi parallu tatandai sola nasang. La bendan bang sola tallu te apa iate? To ma'parenta bendan, agama bendan, ada' bendan, na purapai mintu' to bang tondok. Na da' na buda pekutana bu'tu. Kadang saya jelaskan sedikit, kadang kita saling memojokkan pada satu peran. Tapi susimo to, paralluki kita harus belajar dan saling memahami. Da' mibitti' penawa tu kita tongka mali' te, kumua den tu tudingan-tudingan yang tidak benar. Tidak ada masalah. Tapi mari kita bersama-sama saling mendukung untuk saling menjelaskan. kebersamaan kita itu. Lako kita sola nasang. Kita to rampo tunduikan langka mapa'diran, rampo menghibur dalam kedukaan, rampo kami menonton, kikua kurre sumanga' tu karampoammi sola nasang. Kurre sumanga' lako mintu' keluarga tu samba patuanna. Kurre sumanga' lako keluarga samba tedongna napa'pasa. Iamote tu sara' lesoanna ada' la rambu solo'. Ma'pasa' tedong. Kalau kita melihat, den tu melo tamanna pasa'. Lako kita sola nasang tapaham. Iate inang digalaga. Iate pagar dinii na dipadenne. Keluarga mencoba melakukan itu supaya iate kita penonton aman ki' dio mai tedong. Tae' tala dipasirau tedong tu tau. Puji Tuhan, sampai hari ini tidak ada insiden, karena keadaan bisa terjaga. Lako kita mintu' masola nasang, lu jomai panitia, denni mani tu kadangki, tang susi-susinna, tang sitondon lako talinganta kikua, kami mohon dimaafkan, itu adalah keterbatasan kami. Kutolepa lako kita sola nasang, lu jomai keluarga, kiparampo kikua dalam segala kekurangan yang kami buat di tempat ini, yang hadir di antara kita, kami mohon dimaafkan. Terima kasih. Kurre sumanga' lako kakangku Pung Joan sudah menyampaikan ucapan terima kasih, permohonan maaf kepada kita semua. Oke, kita lanjut. Nah, pertama itu Labiko tim GMS, PS Buntu Sia tim Persakon. Nah, siap-siap dapat ke timang kita, Panda tim Paniki, PS Dragon tim Parindi. Buntu Sia. Yo, lako te Buntu Sia, na pertama itu Labiko. Kuli' tedong. Dio masalah tedong jadi pakuli' mo. Iyo, iyo, kuli'. Tedong lante, tama na silaga, pule mo. Ya, jadi urusannya mo kamu to. Ke bisa ini pasisara mo tu. Ya, itu kalau kita mintu' panitia, pertama ma'toring, omai, nakua ia kamangka ini lako, ta male nasang sau mangiru' kopi. Rampo Tongkon. Lako duka mintu' kita to Rampo Tongkon. Madingin na uranni. Ka male pangiru kopi sau'. Metamba ampu sara lo mai. Lapai itu terong, udah terong nonton anu, so. Yo. Yo. Sangomi pasau. Mangula. Silaga tedong. Lako mintu' kamu sola nasang, semoga tiba di tujuan dengan selamat, sampai ketemu di arena berikutnya. Lendu' kumentiri to air turuan lo. Lo mene kampung longsor. Pak Desaingan. Terus hari pula udahlah. Oh, Pira. Pak Pira, Pak Pira. Kepala kampung longsor. Sama ini Pak Pira, kepala longsor. Salama' lako kita sola nasang.